Chłaranka łe jezeskły. Głednik zes zazyre w łekna. Święta są ju tu. Przesiedł tuę mały Jezes z piwą, zbudzec tech, co spią. Gloria! Dobrym dzecum daręci, ani płecym skamziec mdze. Pójdziemy tej na pasterkę, dzeju w żłóbkły na juździe. Gloria! Chutko nama rok przenekę. Znowu sa urodzy Bóg przyndze, dze na niegłe cieky, nasz wigudny, cepły kłymk. Gloria.